Ajde, muž, tolik 2 metra 100 kila, plaćiš. Pa li si naredio sve jedinice pred krajnju školsku godinu, be Bobane, zato ili rogaš sak? Ne me, tate, odlični su mi, sve su mi dvojke. Majka ti da ne te skaraniš? Nije ona. Znam što je. Video je pred nekoj dan kude ju tresete slivo na komšiku, ona ve je podbrala. Nije ni ona, tate. E pa Bobane, ne možeš više da pogaljam za što roveš, be sinko, sam će kažeš. Pa tate me, neli od pare što gi sam bral od Belige kupimo si kutre. Ej, alal pare da se mu na čoveka Bobane za toj kutrebe. Abe, laješ je poviše od majku ti. Abe, ne dava da pripari nikoj od dvorbe. Mnogo pametno kući. Da me pametno se malo skinalo ga lanac i pobegnalo. Abe, dobro, bobče si, pa nemoj da plaćeš, be, kje objavimo na internet deka ga nema kući. Da mi ono ke pročiti i ke se vrati. Abe, Bobane, ona je kuća, ne možda pročita pa da se vrati. Ama kje pročita nekoj drug. Evo, na primjer, poštar ke pročita, pa kje dojde čovek, kje ni kaže da ga je vidje. Ić ne čekaj ti od njega, taj nije ti je pomognaje. Prošli put njega ga mava kuće i on, fuk, kude komšiku na slivu 3 dana ne se simnaje od njuma, be, tate. Dobro je, Bobče, pa kumoš ako ga vidi kaj kaže. A, taj ke skrije, te ne kažuje, tate, ej, on pa njega kad ga pomova kućo, fuk, kude mamu uspalo 3 dana be, kude njuma. To je ti kad beše porime, tate, gore na jezero. Tak nami. Kevu se kaču ja na komšiku i će go prašam ona i tako je sve za svakoga znaje. Kaj kaže me za kuće nešto, be, Bobanče. To je pa ić ne biva, ti kad kevu se načukaš tamo na njuma 3 dana i tebe ke te nema, pa ke ostanu i bez tatka, i bez komšiku, i bez kutre. Deve, Bobče, ne plaći me za kuće, be, sinko, be. Evo, tate, be, ke ti kupim glušće ke ti kupu, be. Da be, ja ima čor sam po gluci ki mi kupuješ ti na mene. Abe, Bobanče, be, sinko, be. Abe, glušće ima se s kompjuter, be. Stvarno li, tate? Stvarno li? Pa tako je, be, sinko, be, maka da smisli. Kje plaće, džukjela. Izgubila se. Ajde, razveseli se, mako. Ajde, trče.